Димаштың мен таң қалып отырым. Бір әннің ішінде үш түрлі дауыс пенен, бірінші эстрада, екінші қоңыр, кульминацияға жоғарылап отырып, контральто. Ер Құрманғалиев қайтадан ортамызға келгенде, бұл еркек әншілердің ішінде мынандай дауыс пен ол Құдайдың берген талантты. Бұл екінің бірінің дауысы ондай бола бермейді. Өте тамаша. Алла бұйырса, алдыңғы уақытта Димаш Перімен дуэт айтам. Басқадан іздедің сен аяулама салым үмітімді өзіңнен үзбедім мен аңсадым ғашығым неліктен махаббатым гүлі солды айтулы жүрек жыр